Lam sogo jotono ani wati channel hinke tinir video ongkha abo kebono kaham eba kebono hamya abo te hini samani kogya jodi nung sak negative khalaiye hamya wansu kahke abo nini sakni problem tei ang sanamo sungo nung jodi o video khlaima jagao aboni answer tongkhangke nano comment box o comment khlai sadi tei aboni answer nini aro kari hinkai neng ano video no dislike no rina musung rimano ang tangi hinkai aboni next o ang norok no aboni answer rina bagi try khainai hinkai norok screen o kaham ke nukui tongman khana o post ongkha kaisa Tripura mo thani hinkai obo thanai je segang election ni segang o haipono Tripura mo thawo tabo wansa habo te thurukjak habo abono o post no nugui khoroksa Facebook ni chini taku khoroksa bilu biras deborma hne bo post khalakya tei je bino post onek borok no bini kokno nangjaka tei kwbangma jaga no bini kokno share bahina khalajaka hinke naina di norok bo kaham ke botamo hne question khalakya tei norok jodi aboni answer saiman tong haike norok ano comment box o comment khalai sadi hinkai o takukni pulia je question khalakya abongkha Greater Tipraland saboni bagai sanjagui tong maneke je tabu je Tipraland san tomoni greater hne abo saboni bagai hne bo ek number question khalakya te o jaga nung semana abongkha sudu chini Tripura saron bagai kaham ongna bagai hinke abo tiya je bini kokni meaning ongkha o jaga wansa habo thuruksa habo hinke chung o wansa thuruksa robai buda Greater Tipraland thansa ke tonane abo si bini KHAI hinkai bini aboni next question ongkha bo sungkha father ni phaine tokma kosomrok tangai norok ni thansa bodolo habui tong aboni meaning ongkha Bangladesh ni jeyang Tripura phaine borok hai tangai je Tripura motha Tripura sa thansa jago habui tong aro habkangke borok buda chungmai bangsa thansa khalai tongnani norok no abono sungo nor kaham ke answer di aboni bini next question ongkha bo sungkha thansa himani abo sabo nungbai angda na ebakai father ni je phaine wansa rok borok bai buda chung thansa kai tongnai abo haino bo sungkha bini number 3 question jaga hinkai bini next 4 number question ongkha bo saka Greater Tipraland mankhe amra Bangali demand automatically swnamjagui thangmani kalai glagda bini kokni meaning ongkha chini Tripura san je kaisa Greater Tipraland hini swnamjagui thangka hingke je wansa rok bahaino agini simi amra Bangali hine sanlai tonglayo je borokni dabi hinke amo bahaino bini ichha tino swnamjagui thangnai amte hini bo sungmani kok hinkai bini 5 number question ongkha bo sungkha Greater Tipraland sankhe Raja Saiti phane rokno indirectly general land sanai rimani kalayada mane bini kokti hinke chung chini Tripura san bagai Greater Tipraland sanka hinke o jaga to wansa rokno rohonani bagai kuno swijak kore kuno samani kore abono bo sana naikya je Greater Tipraland mankhe je sikango wansa rok Bangladesh ni phane borok ta agini simi tongo hinke borok no te rohonani lama sakirikya borok no direct no jagarui rimani kalakya abo tihni bo saka hinkai bini aboni 6 number question ka bo saka ro chung sikok de hintai na ebakai sikok rok bai baksa nokla thansa khlaiye party khlaimada kaham bo okok sungka mane bini kokti hinkai chung saimono wansa ro Bangladesh ni phayo tebo phone borok tabo Tripura mo thawo thansa jaga habui tongo hinke chung borok bai kuno salayakarei abo tikhaida party kaisa thansa khlai tonglainai abo hini bo sungmani ko hinkai aboni 7 number question ongkha bo saka nini nogo sikok habke nung tam khainai hinkai apurkai nung saimono chung chini nogo sikok habangke chung boi te riklai rohnai abo te hini nung saimono hinke a borok hani akongno norokno bujirina naikena hini ang asa khlayo tangi hinkai Bangladesh ni borok yang Tripura phagyangke nung tam khainai okok sungka hinkai bini 8 number question ka bo saka thansa angai Bangladeshi hinragya saragya hinke o thansa last o borok thang soginai bini kokni meaning ongkha chung saimono wansa ro Bangladesh ni phayo hinke chini demand hinke tamo Greater Tipraland hinke nor kahami saimono hinke o jaga o wansa ro no tesa Bangladesh o phirogi rohnani kuno demand kore bo okok sana naikya tei ang norok no abono last kok sana musungo nor kaham ke wansuke
comment box comment answer kaham ke ready te ning jodi aboni answer saimaya ongoi tongkhangke nini dol eba nini je cinema borok no o video no just kebono share khlai ready tangi hinkai bo aboni answer kaham ke riwi manang thung te last kok ang abono sanamo songo abo kaisa kono party rajniti abotini kono kogya obongkha chung jotono thansa hingke tabo thansa ni bagui chung tabo kaham hamya jotono kok share ma khalio salanya nango nung abon jodi hamya wansukha hingke abo nini negative mind no bad khlai ready